Azul i tal yiwet, azul i yal yiwen i d-ittwalin taddart.tv. Tagi d tasgilt i umi nessawal tutlayt-nneɣ. Ass-a yid-neɣ tiselmadin d iselmaden n tutlayt taqbaylit tamaziɣt. Ad sen-iniɣ di tazwara tanemmirt, tanemmirt, tanemmirt tameqqrant i kunemti, i kunwi i d-yerran i teɣri-nneɣ. Zahya, Yasmin, Naṣer, Muḥend d Bussaɛd. Asentel n wass-agi-ni, ameslay ad yili ɣef uselmed n tutlayt-nneɣ taqbaylit tamaziɣt di berra n tmurt. War aɛeṭṭel, ad nɛeddi ar weltma-tneɣ Zahya, Zahya Belɛid. Azul fell-am a Zahya. Azul a Lmehdi, azul fell-awen irkelli. Tanemmirt i tinubga-inek. Zahya tqeddec aṭas ayagi-ni, tqeddec ɣef tutlayt, d tawaziwt acḥal ayagi ɣef tutlayt, d tacennayt, tesselmad taqbaylit. Donc, wigi akk yellan dagi-ni sselmaden taqbaylit, tamaziɣt. Zahya tewwi-d amecwar d ameqqran, d ameqqran, d ameqqran. Ass-agi-ni tesɛa aɣerbaz, aɣerbaz mi ssawalen aɣerbaz Ixulaf. Zahya, aseqsi amezwaru, d aseqsi ara yilin i tal yiwet, i yal yiwen seg-wen. Aql-aɣ deg waggur n yebrir. Kemmini, ma ad d-yas akkagi yebrir, neɣ ad txemmeḍ i 20 yebrir 1980, d acu d tawellaft i tesɛiḍ, d acu i d-yewwi, d acu i tesɛiḍ d tawellaft ɣef waggur-agi-ni? Ulamma ar ɣur-i agguren akk n useggas d agguren n yebrir, yal yiwen, meḥsub, ulac aggur deg ur ttmektayeɣ ara tutlayt, amennuɣ, ama ɣef yidles-nneɣ aqbayli, d win swayes i d-tturebbaɣ, ama d idles amaziɣ s umata, yakk tutlayin nniḍen. Yebrir, cukkeɣ am yal yiwen deg-neɣ, d azamul tamezwarut n umennuɣ. D win i d aɣ-d-yesmektayen dakken amennuɣ yebda acḥal aya, ma nuɣal ḥala kan ar 80, ma yella-d uqbel. D ṣṣeḥ, d asmekti. Acu, voilà, d asmekti n umennuɣ, mačči, am akken i d-nenna, Yebrir d asmekti, mačči d ayen kan n wayen yelhan deg-s, ula d asmekti n wayen, lqerḥ, imi neẓra di 2001 aṭas i yeɣlin n warrac-nneɣ. Mazal teqḍrur tasa ar ass-a, ama d tiyemmatin, ama nneɣ irkelli, Leqbayel abeɛda, imi d nekkni i yettwaḥuzen aṭas, d Imaziɣen s umata, imi nesɛa daɣen wiyaḍ, ama d Imẓabiyen, ama d Itergiyen, ama yettwaḥuzen acḥal, acu nekkni di 2001 nettwaḥaz aṭas, ladɣa nekk lliɣ dɣa d tanelmaḍt dinna di Tizi Wezzu, ḥeḍreɣ i waṭas n wayen yeḍran dinna, kkiɣ-d amecwar yid-sen. Voilà, donc d amennuɣ, am akken i k-d-nniɣ, u meɛna d amennuɣ deg ɣur-i yal, voilà, aseggas irkelli d Yebrir. Tanemmirt, tanemmirt tameqqrant. Aql-aɣ ad nuɣal akkagini, ad wen-ttwaliɣ zdat-i diɣen, d gma-tneɣ Muḥend, Muḥend Belmadi. Azul fell-ak a Muḥend. Azul. Azul a Muḥend. Muḥend daɣen netta d kif kif, yesselmad taqbaylit tamaziɣt deg uɣerbaz tdukli taqbaylit n Repentigny. Diɣen tikkelt yettawi-d ciṭuḥ uẓawan yid-sen, nwala-t yiwet tikkelt kif kif. Muḥend Belmadi daɣen iqeddec aṭas, aṭas, ixeddem tasuqilt, yettarra-d ar teqbaylit, yerra-d, ixdem, yeɛni, leqdic zeddigen aṭas, aṭas, ama d ungalen, ama d ticeqqufin. Muḥemmed Dib, lḥaǧa igerrzen aṭas, aṭas. Diɣen yettekki, amek i s-qqaren, deg yiwen akkenni leqdic zeddigen aṭas, imɣan n tensawt, aḥuddu aḥunu fell-ak. Muḥend, kif kif, d acu d awal ara tiniḍ, ma tesleḍ akkagini 20 yebrir, neɣ aggur yebrir, tafsut imaziɣen, d acu n twellaft tesɛiḍ? Yebrir smektay-d di tazwara, Yebrir n 80, 1980. Winna d, zemreɣ ad d-iniɣ d talalit ara newwi-d s lexbar d acu i ixuṣṣen, newwi-d s lexbar d acu i ilaq ad t-nexdem. Yernu imir-nni, yettsemma i tikkelt tamezwarut i yeddukel ugdud, Ar ɣur-neɣ, deg umkan anda nettidir, kima armi yuɣ-iyi lḥal di tesnawit neffeɣ-d ar berra, d tikkelt tamezwarut i ssneɣ annect-nni. Amek ad d-iffeɣ umdan, amek ad d-ffɣen yimdanen, dduklen, ad ssutren ayen i ten-icerken. Nerra-d s lexbar daɣen d ubrid aserti, meḥsub winna d talalit, nekkini, kima ara lliɣ d ilemẓi, d-hedreɣ kan ɣef yiman-iw, axaṭer sma d amedya, axaṭer kul yiwen ad t-id-yini si lǧiha-s netta, ɛla ḥsab tmuɣli-s, ɛla ḥsab wakken i t-id-imlal. Tura, nekkini lliɣ ẓriɣ akka ciṭuḥ uqbel, yettili-d wawal akka ɣef annect-agi, sliɣ deg lemtel, sliɣ s takadimit tamaziɣt, deg wayeg yella Besɛud Muḥ Aɛrab, umeɛna si mebɛid kan, si mebɛid kan akka selleɣ, xaṭer mi ara yettaweḍ-aneɣ-d tira-nni s tfinaɣ, mi ara nebda nettarra s lexbar, nesɛa agemmay-nneɣ. Nleqqeḍ-d akka kra imeslayen. Acu kan, bac akken ad yaweḍ ad t-nessuter, bac ad nxemmem belli tella tmeslayt nniḍen i yellan d tameslayt-nneɣ, tuɣal di ṭṭerf, ad nessuter ad tt-id-nessekcem, win akk d lḥaǧa jdid. Wina, sma nuli-d, wina d lḥaǧa, nfuǧ-d ɣef lḥaǧa ur tt-nessin ara uqbel. Wid i ɣ-yugaren, wid i d-yeswejden ccɣel-nni, nutni ẓran ugar, xaṭer nutni d aḍebber i d-ḍebbren. Nekkni d tiddi-nni nedda, imi d ilemẓiyen nedda. Tendeh temsalt nedda. Ula nekkni nesselḥa-tt, d ilemẓiyen nesselḥa-tt s wayen nezmer iman-nni. Di lemtel, nekk imir-nni neṭṭef tasnawit, nekkini yuɣ-iyi lḥal di tesnawit Ɛebdic, isem-is Ɛebderreḥman Ilula di Larebɛa. Imi akken ṭṭfen tasdawit di Tizi Wezzu, sselḥan-tt weḥd-sen s yiman-nsen, ula nekkni nexdem akkenni. Nedda di lǧerra-nni, neṭṭef tasnawit, ttasen-d ar ɣur-neɣ, ttasen-d ar ɣur-neɣ yimdanen, ttasent-d tudrin, imḍebbren n tudrin, axaṭer bac ad nwali amek ara nelḥu, yernu ttbegginen-d belli bedden-d ar tama umennuɣ-nni. Akken i d-tebda tikli, isemma nekkini ar ɣur-i, win i d beddu n tikli, tikli i yelḥan ass-agi, mbeɛd awal yettkemmil, ad d-nini s ay d-nessaweḍ d awal nniḍen. Yesxerb-it ciṭuḥ 2001, yesxerb-it ciṭuḥ, axaṭer nuɣ tiyita qerriḥen. Ar ass-agi mazal tiyita, mazal lǧerḥ yelli, werɛad yekkusem, axaṭer skud ur neẓri ara d acu yeḍran, amek yeḍra, anwa t-ixedmen, awal fell-as ur yekfu ara. D tiyita tameqqraḥat, nekkini ur zmireɣ ara akk ad tt-ttuɣ. Acu yebrir akka, ula d winna daɣen, ula d winna, tiyita nuɣ-itt, umeɛna daɣen, tanekra daɣen, nekker abrid nniḍen, nekker abrid nniḍen, yernu tanekra-nni daɣen teǧǧa-d later daɣen. Ayen akka iḍerrun akk di 2019 akked 20, lukan ulac 2001, tili ur d-iḍerru ara akkenni. Isemma d taseddart nniḍen. D taseddart nniḍen, ulamma lexlaṣ meqqer, nxelleṣ, yeɛni, lexlaṣ ameqqraḥan. Nuɣ-it di tasa-nneɣ, nuɣ-it deg wul-nneɣ, nuɣ-it di lǧetta-nneɣ. Acu akka i leḥḥunt temsal. Bac ad d-tawiḍ tilelli, ulac ccrab mebla idammen. Tanemmirt. Tanemmirt a gma Muḥend. Tanemmirt tameqqrant. Selmi-d, igerrez. Tanemmirt-inek. Donc, aql-i donc, wi yellan ar zdat tella weltma-tneɣ Yasmin Aǧu. Azul fell-am a Yasmin. Azul fell-ak a Lmehdi, azul f Saddat TV, akked yiselmaden akk yellan yid-neɣ ass-agi. Azul fell-am. Yasmin, nettat tettili tqeddec, tesselmad taqbaylit tamaziɣt daɣen deg uɣerbaz Aẓar di temdint n Québec. Aḥuddu aḥnu fell-am. Yasmin, d tamecṭuḥt ar kuni gar-aneɣ. Nezmer ad d-nini, ama ɣef Yasmin, wigi akk tettwalim dagini, ama d Zahya, ama d Muḥend, ama d Naṣer, ama d Busaɛd, lemden taqbaylit, tutlayt-nsen, kksen-tt-id, meḥsub-ik, mačči d adabu i sen-tt-id-yefkan, mi d nutni i tt-id-yewwin, axaṭer wwin-tt-id deg idammen-nsen, nudan fell-as, wagi yeɛni d isumpar. Ur ẓriɣ ara Yasmin ma taɣ-d ɣef usteqsi-agi-nni, amek telmed nettat taqbaylit, axaṭer asmi tesɛa kan 16 n sna i d-tusa ar dagi ar Québec, ma ccḍeɣ err-iyi-d ar webrid, tesɛiḍ baba-m, yeɛni aḥuddu aḥennu fell-as ula d netta, yeɛni d aqbayli, d amaziɣ, yekkat aẓawan ula d netta. Tesselmed taqbaylit 2 iseggasen ayagi-nni, akken walaɣ, di 4. 4 iseggasen, aḥuddu aḥennu fell-am, semmeḥ-iyi. Donc, 2, 4 iseggasen. Ma tzemreḍ akka, ula d kemmini, xaṭer tura d tamecṭuḥt, ad nwali tamuɣli imeẓyanen-agi, akka d kemmini, tamuɣli-inem ma d-tadreḍ 20 yebrir, tafsut n 80, tafsut n Yimaziɣen. Atan nessaweḍ ar ɣur-m, a Yasmin. Tanemmirt. Nekk di tazwara, ma yi-d-yini yiwen 20 di yebrir di yal aseggas, ɣur-i yesmekta-yi tafsut Imaziɣen, tafsut taberkant, ttmektayeɣ-d akk wigad yefkan idammen-nsen ɣef tutlayt-nneɣ, ɣef umezruy-nneɣ, ma d Meɛṭub, Mulud Mɛemmri, Masinisa Germaḥ i nɣan ass yecban ass-a, deg wass n 2001. Yesmekta-yi-d akken qqaren akken, nekkini, nekk kkreɣ-d di tmurt, nekk ɣriɣ tamaziɣt di tmurt. Meɛna tura akk ad ẓreɣ, am kenwi akken ma tellam, ur cukkeɣ ara teɣram di tmurt, yal yiwen yessen-itt, yeɣra-tt s yiman-is, yesmekta am akken yeffeɣ leɛtab ar tafat. Mazal amennuɣ, mazal ur yekfi wara, mazal ilaq la génération-nneɣ, tin d-iteddun, ad arunt, ad ttnaɣent ɣef teqbaylit, ɣef tmaziɣt, alma niwi-d akk ayen, ma nnuda-d akk amezruy-nneɣ, nnuda-d akk ayen i ilaqen. Mi akken qqaren akken, nerbeḥ-d ɣas akken 2001 akken i d-yenna Mass Muḥend Belmaḍi, nuɣ tiyita taqerḥant, d ṣṣeḥ. Lameɛna yella wayen d-yusan deffir-s, ɣas akken aṭas i yefkan idammen-nsen i tmaziɣt-agi. U mazal, c'est triste, yettuɣaḍ lḥal, meɛna mazal ilaq wa yennaɣen ɣef tutlayt-agi, lameɛna aql-aɣ ad nettwali d akken cwiya cwiya ay yetteffeɣ leɛtab ar tafat. Tanemmirt, tanemmirt tameqqrant a Yasmin, aḥuddu aḥennu fell-am. D asmekti kan d amecṭuḥ, Zahiya atta dagi di Montréal, Muḥend Belmaḍi zemreɣ ad d-nini Montréal, Repentigny, Naṣer daɣen kif, iselmad daɣen kif kif dagi di Montréal, Busɛid Brici di Ottawa. Tura nusa-d di wayen yellan zdat-i, d gma-tneɣ Naṣer, Naṣer Uqemmu, netta yesselmad taqbaylit tamaziɣt deg uɣerbaz n Inas. Naṣer daɣen kif kif, yewwi-d amecwar d ameqqran, d ameqqran, d ameqqran. Di tfidyawt-agi, après ad twalam akk acu i yexdem, ad t-id-naru d amistar tura, bac ad teẓrem akk d acu i yexdem. Mačči tura, mačči d ayen akk ara nekfu, lukan ad nebdu yiwet yiwet, aḥuddu aḥunnu, yerbeḥ a Naṣer, ur d-qqareɣ ara, ad t-id-naru kan akka, yerbeḥ. Tura gma-tneɣ Naṣer, tawellaft-inek, tawellaft ɣef tagi, ɣef wayyur-agi, aggur-agi n yebrir, tafsut n 80. Ma d-iɛedda kan akka gar wallen-ik deg wallaɣ-ik, d acu n tewlaft i k-d-yettawi, d acu i tuɣ tettxemmimeḍ? Tikkelt nniḍen, azul fell-awen akk merra, azul wigad i yettabaɛen taddart-nneɣ. Deg tawlaft-iw tamezwarut n yebrir, ayen akka d-tennam akk yella, ayen akka d-tennam, Dda Lmulud, tamaziɣt, amennuɣ, 2001, 80, ayagi akk d ɛawed ara s-d-ɛawdeɣ limer ad d-iniɣ. D acu, deg tidmi-inu tamezwarut tettruḥu ɣer s amennuɣ. D agdud yettnaɣen ɣef izerfan-is. Ur yettnaɣ ara ɣef wayen yellan d targit, neɣ yella d aktay kan, neɣ d ayen mačči ines. Nezmer ad nennaɣ ɣef tektiwin n wiyaḍ. D acu, nettnaɣ ɣef wayla-nneɣ. D amennuɣ-agi i d-yettasen tidmi tamezwarut. Tidmi nniḍen, ilaq ad nẓer belli 20 yebrir, neɣ aggur-agi n yebrir, ur yeqqim ara kan deg Iqbayliyen. Deg iseggasen n 80 d 90, deg iseggasen n 90 ladɣa, ttfeggilent deg wayen di Libya. Imaziɣen merra anda ma llan, ama di Tunes, ama di Lmerruk, ama di Libya, ḥesben-t nsen. Ayɣer? Axaṭer d tagnit, axaṭer d ayen asmi-s, d azemz, c'est une date, i yettekkin akk merra, i yettalasen akk merra. Ɣef wayagi, awal-iw ad rnuɣ tura akkagi, nekk tidmi-w ad truḥ ɣer warrac-nni ilibiyen, deg udrar n Nafusa, n Ǧadu, n Yefren, i yemmuten, ahan la ten-kkaten s temsirfgin. Amesḥaf-nni n Ḥefṭer, ahan ixeddem ṛṛay-is deg-sen, u yernu adrum amaḍlan-agi-nneɣ ssusmen, ltin-d d coronavirus, ltin-d wayen nniḍen, ǧǧan Ilibiyen. Wigad i yesxeṣren tamurt n Libya, ǧǧan-tt akken tefrek, ur sen-nnin ara d leɛnaya. Ha-t-an amek. Deg tidmi tamezwarut s arrac-nni akk yennuɣ yettnaɣen, i la yettmettaten, am akken neǧǧa-ten. Ha-t-an. Tanemmirt, tanemmirt a gma Naṣer, d tarrayt igerrzen. Atan tura ad nuɣal ar gma-tneɣ Busɛad, Busɛad Balici. Azul fell-ak, ad d-ukan ad s-kkseɣ ṣṣut. Voilà. Azul fell-ak, a Busɛad. Azul. Voilà. Azul fell-ak. Busɛad, Busɛad Balici, diɣen tikit, ad nebdu ameslay ɣef Busɛad, ɣef leqdic n Busɛad, d asaru, d asaru. Ad d-nini kan, tura d aselmad, yesselmad taqbaylit tamaziɣt ula d netta. Yeɛni yeqdec ula d netta, yura aṭas, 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 aṭas. Ad nettwalim i tvidyut-agi-nni, ad ten-id-naru acu yexdem leqdic-ines. Yesɣaray, yesselmad taqbaylit di Ottawa, i yellan di la province, zemreɣ ad d-iniɣ Ontario. Ontario, akka. Donc, imi ssawalen yiwen uɣerbaz, qqaren-as OCDSB. Diɣ yettekka deg-s ciṭuḥ la Kawac n Ottawa. Busɛad, gma-tneɣ Busɛad, tawlaft-inek, ma ad d-nemmekti akka yebrir neɣ tafsut n 80, kečč ad tesɛuḍ ciṭuḥ n tnagit, ama di Tizi Wezzu, neɣ di, mi telliḍ di Fransa, amek yeɛni twalaḍ akkagini, wid kud teddiḍ, d akk d tewlaft akkagini deg umezruy-agini n tefsut n 80. Atan ur ssawaḍ ara ɣur-k, a gma-tneɣ Busɛad. Azul a Lmehdi, azul akk fell-awen, fell-akent. Tanemmirt i tesgilt-agi d-theggaḍ akkagini, ilmend ɣef uselmed n teqbaylit, tmaziɣt, tameslayt nneɣ. Ur d-qqar ara tameslayt n tyemmat neɣ ubabat, xaṭer newweḍ ar yiwet tegnit anideg ur teqqim ara ar ubabat neɣ ar tyemmat. Teqqim-d ar yal yiwen. Imeɛna-s a bnadem, zik semman-as tameslayt n tyemmat. Ssneɣ aṭas Leqbayel, d Leqbayel, ama d tameṭṭut, ama d argaz, u yerna arraw-nsen ur ttmeslayen ara. Ssneɣ d Leqbayel d irgazen, tiyemmahin mačči d tiqbayliyin, tarwa-nsen ttmeslayen taqbaylit. Amek? D tameslayt n tyemmat, d tameslayt n ubabat. Tezmer diɣen ad tili d tameṭṭut i d tayemmat, baba-s mačči d aqbayli, meɛna tarwa-nni ttmeslayen. Acu i bɣiɣ ad d-iniɣ deg waya? Ma yella agdud yettnaɣ ɣef wayen yellan d lsas, yellan d lsas-ines, imeɛna-s amenṭeq, ad d-inṭeq, ad d-issiwel, ala mačči mi ara d-nlal, ur neẓri ara belli d imdanen amek i tetteddu ddunit, alamma ahat uxus 4, 5 iseggasen, ad nebdu ad nṭurruc. Ihi di tazwara, ma nettru, ma neṭṭeḍ ayefki, neɣ la kra yellan, s tmeslayt n tyemmat neɣ ubabat. Ma yella a bnadem tessawḍeḍ di tudert-ik, alamma ur ẓriɣ ara acḥal di tudert-ik iseggasen, ideg ur teẓriḍ ara belli tudert-inek tcudd ɣer wayen yellan d ayla-inek, ama d tameslayt, tameslayt mačči d awal kan, d ayen yellan d idles, ur tḥurbed ara, ur teṭṭifeḍ ara deg-s, iban belli win d-iruḥen ad k-irkeḍ, ad k-yawi. Ihi, tanekra ama n 80, ama tafsut taberkant, d tin yellan mačči kan d tameslayt, d tin yellan d tudert-nneɣ, imeɛna d tudert-ik a bnadem. Nekki, nnuɣeɣ ɣef teqbaylit, nettnaɣ yal ass, i wakken ad neqqim nettidir, nettidir, nḥuss belli nettidir. Ad d-fkeɣ amedya. Nniɣ-as seg llin yelli, ruḥ ma ulac uɣilif, ma yella wamek ad d-tessiɣeḍ taftilt n da. Deg uxxam, ma yessi ur ttmeslayeɣ ara taqbaylit, ad d-afeɣ iman-iw am akken d acu i yeṭṭfen ar ddunit-agi, ak-d-iniɣ kan tidet, ulac. Am akkenni d aɣebbar, d abeḥri, tameslayt taberranit, tinceṭṭanin-agi nessen-itent. Umbeɛd acu i d-iqqimen? D acu? Bɣiɣ ad ttruɣ, bɣiɣ ad mmeslayeɣ, ad qeṣṣreɣ, ad ceḍḥeɣ, s wacu? Yid-sent. D taqbaylit-nni. Ma yella ur tt-fkiɣ ara i tarwa-inu, ad d-ggriɣ weḥd-i ara ceṭḥeɣ. Imeɛna-s am akken d aderɣal. Ulac, ilaq ayen yellan d idles, d tamsalt. Ma ur tcudd ara ar yimdanen, ad ṭṭurcen, ad dduklen, ad nnecraḥen akken ma llan, ma weḥd-k kan, ur teswa ara. Acu i bɣiɣ ad d-iniɣ deg waya, ma bɣan Leqbayel tiqbayliyin ur ttafen ara iman-nsen weḥd-sen, ilaq ad fken azal i wayen yellan d azal n tudert-nsen, tcudd ɣer tmeslayt. Tagi d tamezwarut. Igad yessekren 80, fehmen-tt. Aṭas ur yeẓrin ara belli ur tt-fhimen ara, fehmen tamsalt-agi. Igad d-yessekren tafsut taberkant, fehmen-tt. Nekk cfiɣ di tafsut taberkant, di tmurt i lliɣ, ttruḥuɣ ɣer Lezzayer Tamaneɣt, xeddmeɣ dinna, ttuɣaleɣ-d ɣer tmurt, ar taddart. U deg 14 yunyu, 14 juin, lliɣ di Lezzayer Tamaneɣt. Uqbel, le 12 juin, lliɣ di Lezzayer Tamaneɣt. Neẓra amek i d-heggan taxnanast, adabu amek i d-ihegga taxnanast ad tt-yerwi di Lezzayer Tamaneɣt. Cfiɣ am ass-a. Tameddit, le 13 juin, nella di la place 1er mai. Nekk d yimdukal-iw, nwala imesqaɛ-nni, widak-nni d-yessufɣen di yeḥbes, d imakaren, d iqettayen, ssufɣen-ten-id, heggan-ten, ttmenḍaren din. Neẓra belli ad tt-rwin, neẓra. Nessawel-d i kra n Leqbayel, wid nessen, wa yessawel i twacult-is, atan ad terwi. Atan ad tekker txeṣṣart. Llan kra, leɛrac di lawan-nni, tura xaṭer ur ilaq ara diɣen ad nesbuccuɛ kan tafsut taberkant n 80, ilaq un petit recul de critique diɣen, ilaq ad nessefsi tagnit, anida nxuṣ, anida nzad. Neẓra belli ad truḥeḍ ad tennaɣeḍ di tmaneɣt bla s tawiḍ la plateforme-nni d-neqqar akkenni, Leqṣer, yebdan la plateforme n Yillu n Umalu tuɣal Leqṣer, belli mačči d ayen yelhan. Ayɣer? Ad taweḍ ar dinna, annar-nsen, annar n Lezzayer tamaneɣt udabu, akken nebɣu nili. Ur tezmireḍ ara ad tqarɛeḍ f yiman-ik a bnadem. D acu i d-nerbeḥ? Ay ukkan di 2001, s neddukkel belli ad tt-nsers d llsas, ama ayen yellan di tudrin, ama ayen yellan akken yellan di tmurt n Leqbayel. Nesbedd ayen yellan d llsas, ad neddu d yiman-nneɣ. Tili ass-agi igad yettnaɣen ɣef l'autonomie et l'indépendance, ur neḥwaǧ ara ad nennaɣ. Tili ad d-tas s leɛqel. Tura ma akken nuɣal cwiṭ ar deffir, ayɣer? Axaṭer llan kra ufan belli 14 juin-nni ur d-teggi ara lǧehd i s ara ndegger iman-nneɣ ar zdat. Tuɣalin i nuɣal. Ayɣer? Axaṭer nɣil ad naweḍ ar Lezzayer tamaneɣt 14 juin dɣa ad tt-id-nawi. Tin akkenni qqaren di tmurt, ma fkan-aɣ-tt-id, fkan-awen tamaziɣt, taqbaylit, ur ttaken ara. Ma ur tserrḥeḍ ara keččini, ad k-ttawin. Ihi di netta, 14 juin-nni, nruḥ nga-yasen, atah leɛyub-nneɣ, atah deg wayen i neǧhed, atah deg wayen i nxuṣṣ, ḍebbret iqerray-nwen. Ufan-aɣ ixef-is. Umbeɛd, acu i d-iqqimen di tefsut taberkant? Hudden leɛruc, u taxnanast d-iḍran ama 80, ama 2001, ur ilaq ara ad d-tuɣal. Imeɛna-s, ilaq ad tt-nebnu f llsas yellan d llsas deg yexxamen, belli umbeɛd ad ndukkel di taddart, umbeɛd tudrin ad dduklent deg wagar-asent, bla nessiweḍ ad ndukkel akk di tmurt n Leqbayel. Akken ttwaliɣ tafsut, axaṭer tura tafsut-agi taberkant, tafsut n 80, ma neqqim kan ad d-nesmektay tajmilt, tajmilt, tajmilt i nezmer ad nexdem yal ass, d tin ad teṭṭfeḍ di teqbaylit-ik a bnadem, ad tɛerḍeḍ ad tesselmdeḍ i tarwa-inek, ad tefkeḍ llsas yellan d llsas i teqbaylit-nni deg uxxam-ik a bnadem. Amer cwiṭ ara tefkeḍ. D winna d tin i d tajmilt tameqqrant. Xaṭer tura ma ad neffeɣ yal ass tamaziɣt deg uɣerbaz, ad nceṭṭeḥ, ad nrennu, i deg uxxam ur tt-nebni ara, cektaḍ aɣebbar s allen. Am akken ad d-tiniḍ, c'est le paraître, d zzux, ur yesɛin ara llsas, tfehmeḍ? Nekk ad k-d-iniɣ tidet, ɛyiɣ di zzux. Neɛya. Mi ara yili yiwen akken adolescent, ilha cwiya zzux, axaṭer ḥwaǧen ad s-yini yiwen teggiḍ-d iman-ik, dagi tzemreḍ ad txedmeḍ kter. Nekkni dayen atan ncab. Imeɛna-s neẓra d acu i nebɣa. Ur ilaq ara ad nettuɣal ar tinna n zzux. Tinna n zzux ulac. Ad zuxxeɣ belli tarwa-inu ggun-d iman-nsen d taqbaylit. Ur ttzuxxuɣ ara. Ad qennɛeɣ belli nekkini ma mmeslayeɣ yid-sen, ad nnecraḥeɣ, ad nettru, ad necḍeḥ, ad nezhu, ad nḥuss belli nettidir d Leqbayel, d Imaziɣen, d tin i d llsas. Ur ḥwaǧeɣ ara ad sen-iniɣ i yimdanen. Ttmagareɣ-d Leqbayel, Mi ara yi-d-slen akkagi i ttmeslayeɣ wayen s teqbaylit, ttruḥun-d ɣur-i qqaren-iyi-d, wellah ar tanemmirt-ik, bravo. Nekkini teffeɣ-asen-d, ad k-d-iniɣ tidet. Ayɣer? Axaṭer ufiɣ anida tagnit, lɣaci ugin ad ṭṭurcen. Anida qqareɣ-asen di leɛnaya-nwen, ma tebɣam lsas i teqbaylit, ayen yelhan, ruḥet init-as i tarwa-inu, tanemmirt s tmeslayt taqbaylit, wellah ar d-tewwiḍ iman-im, steɛṛfeɣ yes-m. Axaṭer d nutni d lsas, nekkni bla lmezga-nneɣ. Bla lmezga-nneɣ, tagi ugin ad sfehmen kra. U tarwa-inu, tanemmirt, ur ɛni d-rebbaɣ. Acu i d-igren ar ttrebga-inu? Ruḥ in-as i tarwa-inu, in-as tanemmirt s tmeslayt taqbaylit. Akka tsawet, ma ɛerqeɣ s tefransist, ini-d mmeslay s teqbaylit. Teẓriḍ, timecṭuḥin, d ttrebga tameqqrant. Ayɣer igduden nwala dagi, akka i xeddmen? Nekkni d acu i nwala ɣer-sen? Nwala aɣebbar n isallen sufella kan, asbucceɛ-nni. Dɣa nettwakellex. Ar ass-a. Ad nerr tajmilt i gad yemmuten ɣef tmaziɣt, mačči ḥaca di 80, 2001. D amennuɣ, amennuɣ n yal ass. Amennuɣ-agi, d amennuɣ n tudert. Imeɛna-s ad tennecraḥeḍ, ad teččeḍ s teqbaylit, ad taruḍ s teqbaylit, ad tettmeslayeḍ, ad tettxemmimeḍ. Ayen yebɣun yili, ama d tamussni, d ayen yezmer yiwen ad d-yawi, d tini d taqbaylit, d tini d lsas-nneɣ. Asbuccan akk winna, axir ad ten-nerr kan i ccḍeḥ, mi ara d-tekker tegnit n ccḍeḥ, yelha, win s-issnen ccḍeḥ-agi d taẓuri, aṭas i iɣillen ccḍeḥ-agi d akellax. Yelha-ya, ttwaliɣ tarbaɛt-nni Tafsut. Yiwet tikkelt nniɣ-as i Tseɛdi, nniɣ-as qqimemt kan di ccḍeḥ-agi. Ad tesmeɣrem, ad tesnernim, d taɣerma. Ila ccna d taɣerma, s iqqim yiwen i temsalt, arma yefren-itt akken ilaq. Akken nella akkagini gar-aneɣ, akkagini nella akkagini semmus yid-neɣ dagi, yal yiwen ixeddem ayen mi yezmer. Ad ixdem ayen yelhan, ad yessiweḍ ad t-igerrez. U tinna cekteɣ d tamsirt tefsut taberkant akked tinna 80. Tanemmirt. Aḥuddu aḥunnu fell-ak a Bussaɛd, tanemmirt tameqqrant.